Lai thangjak salni koktwma tini haino hai chini mangpilio kasai phaikha. Buma bupha kwrwi, nok nukhung kwrwi, Roton, Sopon, Sopna borok tini tangwi hai khe tongna nangjakha buini nok nukhungo. Buma bai bupha tangwi kaklaikha. Phaidi chwng abono tabuk sukrubui sai manlaianw. Bo wngkha Roton, Sopon, Sopnani buma. Obo hinkhe borokni tei khoroksa phayung bono bwsai bai kaklai phuru sak kupulung ogo talangwi thangmani. Obo hinkhe bwsai bai kaklaimani yagulo tei khoroksa bai nukhung khalai phuru sai hinwi gosi namani. Phaidi chwng tabuk buma Kolponani khuktwi joto patimungni kokrok chwng kaham khe sai manlaianw kisa. Hwnkhe ano ani cherai phuru kai rohorkha, hwnkhe borok ani chwla khai tabuk kaijakya hinwi hino ta, mane ang cherai swkango ang cheraino kai tongkhe ano bura o norok kai rimani hinwi hino sikda. Hwnkhe ang jotono no bwkhani kok khulok sanai tabuk nwng khwnadi, hwnkhe tabuk Doren khai ani buprang rok do. Hwnkhe bo Doren khai saka, mane kwtwi tin tisai rinai hinwi saka, kwtwi tin cholio dara chini Sukultingo, kwtwi tin tisai rinai hinwi sao sikda. Hwnkhe bo saka, hwnkhe kwtwi tin tisai riliya, ang onek bosor phuaio bo choli phaikha, ang o Roton, Sopon, Sopna no joto ang phuaio mangsi achaio. Hwnkhe ang oro bo ang bosor mane 2-3 bosor bara teya tong phaikha ang tabuk Doren songbai no tong phaio ta. Acha. Ang sir mane ang bwkhani kok tabuk nokno khulok sasinai, mane nwng try khai naidi borokno, mane o Kalpana Debbarma, Sukultingo hamjwk phainai nwng onek borokno nwng try khai manano. O Rotoni Soponni buma bwla hinwi sakhai borok sao no sir nai. Hwnkhe ang apon si ani cherai rok bai ba ang saking try khai call sajak ang atwi wngwi no ang nono call sir sanmani ta number. Acha, o, nwng hwnkhe o Roton, Sopon, Sopnani buma se na? Ang Sopnani buma, apon Sopnani buma, ang sajing ani cherai kwchar bai bo kok sajak ang ani Sopon bai. Hwnkhe ang ta sir borok hwnkhe ano ang saka, mane borok athike bosor bosor ano toniwi hwnkhe bo hwnkha tabuk Bikrom khai hwnkha ano tabuk mwtwkhe norok ano osongo khe kai bori riwo ano nok huk bo kwrwi. Hwnkhe norok kwtwi tin tisai riliya ang tak pura kalo ang tamo khe ani bihik bwsano charinai hwnkha ta. Hwnkhe sir borok abo sanai borok kintu onek gothona ang tabuk nogo bo ang try khai norok ano twlang khai bo ang paran borok o gothona saiman sir. Acha. Norok ano judi no jogajog khai twlangnani muchung khe ang thanai sir, twlangwi norok ano bong paran borok bai ang jogajog khe ang parane ani kahini manjak phaimani, hwnkhe ang bong parano ang jotono ani takhuk kakhuk bokhok okra rokno ang jotono sawi phaio ang borokni phaiphuru bo. Hwnkhe borok saka, hwnkhe auto tikhlai rinai hinwi sao ano tak Doren ta. Hwnkhe last khe auto tikhlai rinai dara, hwnkhe nwng kaijak di hinwi saka bo, hwnkhe abo ani chwla saka ta ano. Hwnkhe saka hwnkhe borok riliya, hwnkhe sir chwng onek bosor chwng phaio riska chalogwi phaikha chwng. Hwnkhe riska chalok mang chalok mang chalok kha, hwnkhe borok hwnkhe ang malaria kwlai thangkha, hwnkhe malaria kwlai thangkha, hwnkhe hinkha hindi Kalpana chwng oro tongwi tang khainai, malaria wngwi hwnkhe ano paro twlang kha, hwnkhe paro twlang thangmani ani o tabuk ani bongni joma o logi o ani bwsa masa tongo, ani khorok bwrwi cherai sir kintu. Nono para tubu bolte nono Sukultingo tubui phaikha? Ano Sukultingo twi phaikha, Khuwaio chwng baratia tongmani, Khuwaio wngkha baratia tongma bo ang saimano, chwng office tila wngkha o baratia tongo ang Khuwaio. Hwnkhe ang aro bo Khuwaio baratia wngkha, ani bosor onek bosor ani bwsai riska mang chalogwi phaikha. Hwnkhe borok ang tabuk direct no sir nokno kok khulogwi sasinai kok nang khokliya. Sadi, sadi. Hwnkhe borok onek borok Khuwaio rin wngkha ani o buprang rok Doren, borok onek rin su hisabwi rin nakha, hwnkhe naharkha, hwnkhe borok kharwi phaikha borok aroni sir Khuwaini. Acha. Hwnkhe Khuwaini borok kharwi phaikha, hwnkhe ano hwnkhe norok bo tongwi mangla, hwnkhe chwngno bo prai borok rok romkha. Doreni buta oro tong himbla, hwnkhe sir chwngno swng paikha su hisab naharnai borok rok tei rinai rok. Acha. Hwnkhe ang saka, "Sir, norok le buta okra tongo hwnwi norok sa saka bo chwngno kok thaisa rang ri phuru," hwnkhe siriya. Hwnkhe norok bahai khe tabuk butano romnai hinwi sir saka ang. Acha. Hwnkhe borok sao, hwnkhe atwi samani hwnkhe chini chwng baratia tongnai borok rok bo hwnkha, borok bo saka, borokno kaham hamya se buta hinwi sanma kwrwi. Norok tabuk butano romwi bahai khe wngnai, buta le din kormo naidi riska soi se chajajago hinwi saka ta. Hwnkhe borok ang saka taisa Doren no hinkha, naidi chwngno le mwtwi mwtwi khe hinwi tongkha, chwng tamo khe tongnai hinwi mane Doren hino paro phaisidi, norok paro tongwi manglak hinwi hino ang nok tangwi rinai hino. Hwnkhe nok tangwi rikha sir tangya hinya borok tabra nok tangwi rikha no do. Hwnkhe tangwi rimani goriya phuru kai ani aphuru ani o Roton ani kwlwi achuk mano. Hwnkhe aphuru nobaro mane goriya o swpaiwi kwlang thangkha. Hwnkhe swbaiwi kwlang thangkha, hwnkhe ang tongnani nok kwrwi wng thangkha. Hwnkhe ani buaijwk bai aro ani mane tabuk o Bikrom ni bupha wngkha ni bibi ni bwsala wngkha ani buaijwk bai ta bibi bai ang tongkha, borok bo onek bosor tongkha. Hwnkhe ani aphuru chuli chukya, borok bo bol si phal chajajago. Hwnkhe Doren song hino, hwnkhe atike ma hwnkhe taisa borok khwaya no khwaya twlang tonikha ano. Acha. Ani chwla taisa riska chalogwi tongkha, hwnkhe khwaya tongkha, chini to kunu khwaya wngkha kwrwi ba, hwnkhe chwng khwaya no khwaya taisa tongwi kha. Hwnkhe tongkha, hwnkhe borok taisa phai abo Rajlokhi hinwi bumung tongo ani buprangjwk. Tei boni ganti o ano toni rikha, hwnkhe borok ganti o hino ano daily no hino ani bwsai bo tabuk porishrom kam khai phainai chuwak maikham nwngkhai hino bwsai bwsa nok tangwi rima mani kwrwi hwnkha hwnkhe ta tongdi ta chadi hino ano tei hino ta. Hwnkhe sir ang onek kosto khe tongwi phaikhe ang bongni o bwrwi phang tola buphang tola tola rok tongo ani nok kwrwi hino ano tei khe toni o ani o bwsa maktham no twi ang bwrwi phang tola tola tonikha ano bui rok se ano mai rok tun tunwi charikha ani buaijwk song. Hwnkhe ang kosto wngsukha, hwnkhe kosto wngkha ang ani ma songno ano hino, ani ma babu songbai thangdi, thangdi hinwi hino, hwnkhe ang ani ma babu songno khobor riwi ang ani ma babu songbai phai tongphaikha. Aw, nini ma babu songbai thangdi hinai sabo? Ani tabuk ani ma babu songbai thangdi hinwi hinai khe Doreni buma song hino. Acha, hwnkhe nini bwkrajwk song ta na? Ani bwkrajwk song hino, hwnkhe ani bwsai chuwak kephe khe phaikha, hwnkhe ang ba ani bwsaino dagi o hino, budi tokdi hino. Hwnkhe ani bwsai khe hino, norok khai mai bohok kuplung kuplung khai chai tongnai, ani bihik bwsa khai mai ma chaya hinwi ani bwsai bwsa khai nogo phai wala lai phaikha, hwnkhe ani bwsai kamo thangkha, hwnkhe borok ano haino kutugo, Doreni buma song ta. Tabuk ang Doreno bo hamya hima, Doren khai sao ta tabuk tamo khainai nwng mwtwi khai sogwi hinwi bo borokno. Tabuk kaisa borok tongnani se hokri kintu Doren bo ang hamya himaya ani buaijwk songnai hinwi maya ang Doreni bihik tongno kintu ani bwkrajwk kisa hamya. Acha. Hwnkhe ani buprangjwk hamya masa randi tongnai Rajlokhi. Hwnkhe borok hino ano i bibino kok hino thangya nogo thangya erai serai hino. Hwnkhe ani ano aro para o bumung tamo hwnmani ang pogwi thangkha sir mane bo chakiri khaio Agartala o. Sabo? Aboni bumung tamo hinmani pogwi thangkha ang. Abono ano wngkok khai rio, mane bo chithi ri rikha no, noni istran jaga rok sadi, nwng musu kosto khai ma chaya manwi ya khai tongmani. Kisa sadi ang kosto wngsukha hinwi sir sao borok ano. Hwnkhe ang sakha ang jotono ani thikna rok sawi rikha, hwnkhe bo Agartala o chakiri khaio, hwnkhe rest khai bo ano chithi khai ri rohorkha. Hwnkhe ani ma babu songbo tugui thangkha, ano Subul Singh o borok ano wngkha o Panisagar o tongphuru kai twi phaimani Subul Singh para rok phunukya, borok phanukya, wi ano twi phaibaikha, ani ma bisa tongkha, der bosor tongkha, ano khus pata maya, hwnkhe ma song atike chithi mankha, hwnkhe ano rutukte rutukte Subul Singh thangwi rutugui mankha ta ano. Acha. Hwnkhe ano twi phaikha borok, twi phaikha hwnkhe phaikha aphuru ani chwrai masa siko okra Roton. Hwnkhe taisa borok thangwi nai ang sir taisa phaio ang borokno bujogwi sujogwi rohorwi kintu ano olpo boyoso kai rohorkha kintu ani bwsai boyos gwnangno burano. Aphuru o? Aphuru. Acha. Hwnkhe phaikha, hwnkhe sir kintu ang onek kerang kothoma hai se ang paro phai ang bong borokno jotono bong parani borokno sai mano. Hwnkhe ang bipod onek gothona mankha, hwnkhe last o hwnkhe sir ani cheraino ang 4 mas ni bohogo twi phaikha. Hwnkhe 3 mas ni o Doren twlangkha Sidai Mohanpur hospital ano bwsa khibi rinani lai rinani. Maktham wng thangkha kosto khe man tongkha jokhon mono masa lai ri suano bachai hinwi sao chikda. Hwnkhe ang sakha ta, hwnkhe hindi lai ri mankha hwnkhe lai ridi hwnkhe sakha, wngkha doctor bo sakha, bo le bini sori se obostha kahil chwng soi wngkha, chwng risk o simiya nwng soi rikhe chwng lai rinai hin sao ang malaria manjak 2 sapta kuai ang borti tongjak aphuru. Abo bo cherai? Abo ani aphuru o kuai o ang bo wngkha phuru khe tabuk logi o si sara bani o ang khibinani hinwi Sidai Mohanpur o twlangmani khai. O tabukni logi bo cherai khoroksa tongo na? Ani logi tongo sir khorok bwrwi mankha ang o Bikram bai sir. Bebagwi khorok ba, khorok bwrwi? Khorok bwrwi bebagwi Roton, Sopon, hwnkhe tabuk tongna khe Kutang hinwi pharwi rwo ang. Hwnkhe tabuk je o koktwma o to chwng aro saimanmani jora tei je borok samani wngkha swngmani je cherai phuru, cherai cherai phuru no buma bongno wngkha yakarwi thangpai. O yakarwi thangmani bolte nwng ki bahai khe thangkha? Kubun chwla no hai thango rok hinwi salaio. Abo kubui de? Ang sir ang nono joto kahini pai sanai sir, nwng twi phano tondi sir. Ang nono sanai, ang atike thangkha, ang ano ang parani borokno saka, bai kwlai mano bai, dara kwlai mano dara, yong kwlai mano yong hinwi saka, hwnkhe borok bo hino khairokjakha kwi, nwng bo thangsi di bipod mankha, borok bo nono rwkhlai mansi tongo, nini nok bo kwrwi hwnkhe nwng boro tongnai hinwi sao ano. Aphuru o khe nini sai khe thwijak da na kwthang tongkho? Kwthang tongkho sir. Kwthang tongkho. Bini umor bwswk wngkha? Aphuru bo thwima to tabuk 8 bosor no sir, ang boyes rok le aswk saimanya ta. Hwnkhe bo hino tabuk no Nini hwnkhe bwswk wngkha na? Ani sir tabuk rogo le ani 30 rok choli tongo. Hwnkhe aphuru hwnkhe? Aphuru rogo le ano le ri ang tabuk boyes rok busuk rok choli kha, ang ri sui bisa hwnkhe no sir borok kai rohorkha ano ani mas babu song. Oh, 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 to sadi. Hwnkhe ang saka hwnkhe ani bwsai khe hino, tabuk norok nok huk kwrwi hinwi sengla hinwi borok mwtwi khe rwkhlai rohor hinwi tabuk norok wngkha hwnkhe tabuk chwng boro tongnai hino ani bwsai khe ta. Hwnkhe ani bwsai khe hino ta thangdi tongdi, hwnkhe ang tongna nang kosto wngo, ani nok nang ano bachai phano tangwi tongdi hinwi sao ang khai. Acha. Hwnkhe ang khe hwnkhe ang nono bo khibiya, nwng bachai phano tangwi tongdi, ang bo jala mano, nwng kamo thangkha ang nogo ma tongya bwle, ang o bwsa makham twi ang bwswk buphang tola mang tongnani, nwng phaikhe ang nogo ma habo hwnwi ang sir sao ang bono. Nini no saino? Ani bwsaino sao ta ang ati hinwi. Hwnkhe ang masa ya ma nwng ya kha sir, ang belai khe kothino choli phaikha, wngwi phaikha, hwnkhe ang saka hwnkhe ano parani borok rokno ang kobokjakha, sankha ang borokno hwnkhe sawi ang sawi akoi phaikha, hwnkhe borok hino thangsi dakon kwi nwng kosto khai tongkha hwnkhe hini ano hino. Ang thwimani sir saimanya hwnkhe tabuk ani cherai rok sakani so ang ani bo touch mobile ya sir, mo keypad mobile se hwnkhe ang buini aro nok gana o thangwi sawi ano phunukha hwnkhe ang nukha hwnkhe ani cherai rok ang kok saka. Hwnkhe nwng hwnkhe tabuk bo jaga o tong? Sir, ani thikana bo ang sawi rinai, chini para khai Khumpar kami. Biyang bo abo? Moinama Khumpar kami o sir, ang to kintu ang swngchar kaikha sir, ani bwsa bo ani logi o tongo, ang bo bai manmani, hwnkhe ang tabuk swngchar khaimani bo ang masa tongo. Oh, oh. Hwnkhe ani bwsai khe nahadi hinwi tongo tabuk ni so manwi no. O tabukni bwsai? Nahadi hino sir, ani bwsai bo, ani bwsa, ani bini bo bihik gwnang no, bini bo cherai rok tongo. Bo bo hino nahadi, naharwi tondi, kosto khe mankha jokhon naha lainai phaidi hino. Khoroktham no no? Khoroktham no nahadi hino bo tabuk nugwi. Do, hwnkhe nwng khe nini sai thwiya swkang no nwng bono khe yakar kalang kha tangwi abo le do sala? Abo sir mane mwtwi no chwng masa ya ma nwng ya ma hwnkhe ano hwnkha nok huk rok kwrwi bui bo hwno ani bwkrajwk song hwnkha hwnkhe paran borok bo nok huk si nwng tangwi toni maya hwnkhe nwng buini nogo tongma bai hinjago sajago hwnkhe bobo tongnani mai chanani chawi maya muktwi khoksa mai khoksa khe ma chao hwnkhe bachai phano tangwi toni de hini parani lukurok bo sao hwnkhe bo tangwi toni maya sir. Subolching parani lukurok sao ta? Ati hini sao hwnkhe bo sir rang puisa kwrwi tangwi maya din ai din chai khai chai nang si chwng sir ang. Ang bwtwi khe tangwi manai hini bo sao ta twi hini ano. Hwnkhe sao ta hwnkhe tabuk le nogo jaga se riya hwnkhe nini bihik bwsa boro tongnai yale masa ya mangnwi ya maktham wng thangkha hini hino. Hwnkhe chwng taisa Khowai o bo tongo khe ang khe Khowai ni tongwi maliya bisi jala wngkha ang hwnkhe bo yango phai tong phaikha taisa Subolchingo no. Khowai o khe buphai ni jala bai chwng tong maliya ta sir. Hwnkhe tabuk nwng thangmani sai khwna rwkha di, bahai khe thangkha? Hwnkhe ang thangmani khe sir abono mwtwi khe wngkha laikha hwnkhe ang kosto mankha ani ma babu songno khobor rikha hwnkhe ani ma babu song thangwi naikha no. Hwnkhe aphuru khe ani o cherai ang je lai rinai hinmani a cherai 4 maso bohogo ang twi phaikha. 3 maso lai rimaya wngwi no hwnkhe ang kosto wngkha ani ma babu songno khobor rikha ani ma babu song 4 mas tolwi tongo ani rawani cherai bohogo hwnkhe ani ma babu song twiwi phaikha ano. Nini ma babu song khe thangwi nono swkagwi tubu bwsai bai atwi da? Swkagwi tumani ya sir, kosto mankha hwnkhe borok o bui bo saka ani buaijwk bo tongo jan ani o wngkoni ani bwsaini jan BBC borok kahini saka buphayungni gotona buma songni gotona saka ani ma babu song twi phaikha ta jolijagwi. Hwnkhe nini nwsani takhuk bukhukni bisingo kebo kunu mungsa phano sanai kwrwi kha da? Saka sir sao mane twlang thangdi talaijwkma bo kosto mansukha ani borok phano ang tonina muchungliya ani buphayung bai twlang thangsidi hinwi ani ma no saka kap kapwi ani buaijwk. Hwnkhe bo saka nwng twlang thangsidi bo cherai thwisinai hinwi ani bwsaini bibi okra jotoni bongni wngko okra lam tanai bo sawi rikha ani mano hwnkhe ani ma kapkha hwnkhe bobo kapkha. Ang mangsi bono songsar chalogwi chari sio ang khairok suka aswk cherai kwlwi gwnang masa ya ma nwngya ang mang bono charikha. Ani bo songsar tongo hinjago twlang thangsidi talaijwkma ani mano saka kabwi hwnkhe ani ma dukhu nangjagwi twi phaikha. Hwnkhe twi phaikha hwnkhe ang taisa ani cherai achaimani no ang phone khaikha, cherai achaikhe abolok sunani phaidi hinmani borok phaiya. Hwnkhe phaiya hinwi hwnkha hwnkhe phaiwi ulo khe o ani cherai 4-5 mas o khai phaikha, hwnkhe phaikha hwnkhe chuwak kephek kephek khe phai phaiwi buphaio ano. Hwnkhe parani borok hwnkha nwng mwtwkhe phaiwi buphaima belai wngya hinwi hwnkha ta nokni guardian bo tuti, yang bo guardian phaidi chwng salai khuklai mili riwi mo cheraino tasa parani member podhan no hinwi himani borok guardian kwrwino phailaikha hwnkhe ulo khai last o khe borok guardian twlangwi thangkha sir. Hwnkhe guardian twlangwi thangkha hwnkhe borok hino tabuk twlang thanai teisa hino. Hwnkhe ang sakha, "Sir, ani le nok kwrwi, ang tai thangya, ang bipod tin bar char bar bai wngkha, ang tai thangwi maliya, nok tongkhai le ang thanai," hinwi sakha ta. Hwnkhe nwng thangphuru o nini cherairok aphuru khoroktham no na? Joto cherairok ani logi mang sir aphuru. Borok ang cherai makthamno twi phaio, cherai makthamno ang twi phaio, bohogo masa twi phaio ani logi o. O, nwng logi talang thango? Ang talang thangkha. Hwnkhe teisa bo khe Subolsing sokpaikha sa? Hwnkhe aphuru Subolsingo ang sir ang chwngbo kwrwino, hwnkhe ang bata rogo kam tango, hwnkhe bata rogo ani cherairok ang bai baksa tongkha, ani ma bai song bai tongkha, hwnkhe bata rogo aphuru. Hwnkhe tongkha, hwnkhe ani bo phaikha ano rutugwi teisa, hwnkhe ano rutugwi phaikha, hwnkhe khus mankha, Telamura o hwnkhe khus mankha, hwnkhe aphuru rutugwi phaikha ano. Hwnkhe rutugwi phaikha, hwnkhe bo sakha, hwnkhe ang tabuk ani cherairokno ang ri pai twlangnai, ano kwlang thang rohordi Kolpona hinwi sao ano. Hwnkhe ang cherairokno kintu sir ang si bisi puisio ani cherairokno. Tei bo sao ang ri pai kwlangnai, ano rohordi cherairokno hinwi sao, hwnkhe cherairok joto thangbaikha ri pai rinani hinwi Telamura bazaro twlang thangbaikha. Ulo hwnkhe? Aphuru hwnkhe sir tai chwng tai malailiya ta sir, chwng mwswk bosor cholwi tongo chwng tai malailiya. Hwnkhe cherairok bo twlang thangma ba tai malailiya ta chwng. O, atwi se na? Mwtwi khe si chwng sir bo bai kaklaio, chwng mwtwi khe si mililaiya, kaklaijak tei wng thango. Hwnkhe tabuk norok ki nini nwsla song bai kok sakha thasingo? Ang sakha sir Sopon bai sao ang. Hwnkhe borok tamo? Hwnkhe bo khai sao ta, bo hino, "Nwng ano khairok da, ano phai twlang phaidi," hinwi hino. Hwnkhe ang khai sakha ta, "Nokno ang khus maya. Ang onek borok rokno nini mama songno sao, norok lai wng laisuo, number rok mankhai tudi. Phiya tongkhai ba, bohok sawi bamani bang, ekdin ani bwsarok bai ang malai lai de nang. Buino buino sawi tongo, hwnkhe tabuk ang isu mankha hwnkhe ang kok saka, bo bai cherai bai." Hwnkhe nwng swkang rogo nwng uansukya de je borok tabukle torbai khna, sikla sok khna? Ang man saimano sir, ang uansugo, wngko bo borok ano hino Subolsing phaikha hwnkhe ani bwkrajwk song hino tanwi sinai, bithi chari buthana rok, bibino rok saka gi bano sir borok. Hwnkhe nwng phai rwkha ta na haini bagwi? Ni ang aboni bagwi se sir phaiya, hwnkhe tobo ang hinkha, ekdin ani Bhogoban mili rikha ani bwsarokno, ekdin to ma hini borok torkhai nukha hino chukha no sanai hinwi ang abo simi se ang borokno sawi tongo. Hwnkhe nini bwsarok to khoroktham no chwla, chwla khoroknwi bo kaham, bwrwi bo kaham no, borok to tabuk nini khorang khana kha, hwnkhe kabwi tongphaiya na. Nwng Ang kok saka sir, ang bwrwi bai bo kok sanai hinkha, ang khai sao ani mwnai le yong songni nogo hinwi sao, hwnkhe ano kisa saridi hinwi hinkha, ang kok sanani hinwi hinkha ta. Hwnkhe bo sao ang ulo kok sarinai, ani mwnai mai ang bai ya, ani yong bwrwi song nogo hinwi sao. Oh, hwnkhe tabuk nwng ki salsa swk phainai, phainai da? Hwnkhe sir, ang saichung le mane ang abono tabuk sao, norok judi no ani kahani no sawi norok ano bo sarina muchung khai, khwnana muchung khai, sak tong nai bo norok khwnai mano, sari mano ang parani borok rok Subolsing no bango ghotona no. Hwnkhe abono nwng ta kiridi chwng tongo, nwng bo dino phainai sadi. Tei mane sir, chwng to naidi rang puisa bo kwrwi, yang bo no bo lockdown, hwnkhe ang tam khe phainai sir, hwnkhe thang tong mano sir, ang rang gari bara rok se kwrwi tabuk. Nongni para bo jaga o tabuk? Chini para wngkha o oro Khumpar kami o. Abo wngkha Moinama? Mono Moinama Khumpar kami, hwnkhe ang tongma khai college gana o no. College gana o na. Hwnkhe tabuk abono norok naidi, phaikha khe to reserve rok se ma phaiya na na? Sir, chwng reserve wng se ma phaiya wng thanani hwnkha hwnkhe. Bwswk na hano aro no hoite bara? Hwnkhe abole saimaya ta bwswk bo thano. Twlang thangkhai to thango sir, hwnkhe ang taisa last kok sanai do sir. Tabuk hwnkhe judi no borok to tabuk bongni kok sanai, hwnkhe ani pokhe bo kintu jotono kaham bo sanai, hamya phano sanai, kintu ani bagwi to ordek to kaham sanai sir. Hwnkhe tabuk borok to bongni nangmani sanai sir, kintu hwnkhe tabuk rohoyano judi no hini hinkha hwnkhe bini kaka song hwnkha hwnkhe ang ma mungla bwlala sir hwnkhe. A jobab no tabuk ma nailai sinai ta norok. Bo tamo nwng buma tabuk bwsarokno khoj manwi, khobor manwi, sai manwi, nwng na phaina phaikha, malaina muchungwi phaikha. Obo belai kaham. Nwng khwnai tongbo, nugwi tongbo, nwng phairwkya. Haikhe tongkha hinkhe nwngno hamya hinjak kha. Hwnkhe abono sir, hwnkhe ang judi no tabuk ani cherai rok ang tunani hinwi judi no phaiya hwnkhe twi manglak bwlala. Nwng salang di, phaiya khe salang di. Norok phaiya bo. Ba thangya bo salsa le muitu manano, o kokrok salangdi. Ar borok bo jokhon nwng buma se thangwi tongkha hwnkhe nono kisa le maya nangnai. Ar nini kok khnakha hwnkhe. Abono nwng ang bo saka ani cherai no naidi no, borok bini nana no khus khaio do ani cherai rok. He. Nana kaham no tongkho, dai rok kaham no tongkha, ang khai saka nini dai khe mokol nukliya, nini nana tongo hinwi saka ta, ang khai cherai o nuklaimani ba hinwi sao ta ani cherai tabuk sahoro kwchar sahoro Sopon. Nini nana sono tabuk khus khai tongkho ta, ang khai ang abono hwno ang khai sir, ani cherai rokno ang khus mankha, ani cherai rokno ani logi no twi phaibai sinai. O kok sawi nwng bwkha kwrak khe ragwi phaidi. Kono mungsa kirina kwrwi, aro kebo nono hwi hingra glak. Hwnkhe mane emne dorani bihika kok saka to sir ang bai. He. Hwnkhe dorani bihika kok saka, hwnkhe bo khai sao ta nwng phai thang paigra di, nai thang pai di hinwi sao ano. O kok no nukha ble. Abo dorani bihik hwnkhe nini ang prangjwk de kwlai sinai. Ani ang prangjwkni bihik. Bihik. Ani ang prangrokni ta. Kintu dorani bihik kunu dino hamya himya dorani bihik bo onek naikha kintu bini bo songsar tong de sir. Tei bo bo aswk nai kobok maya ta nwng song chakiri le chikon mokon khaijaknai hwnkhe songsar le poribar kwbang hwnkha hwnkhe. Hwnkhe tabuk bo bo sawi tongo, doren bo sawi tongo, ani bo songsar poribar tongo. Ang bo nai maliya lukurokno chubak swmai sanjago hinwi bo tabuk sai tongo ta doren batwi hinwi no. Hwnkhe mono oro kaisa tongo sir masa mane tiyasar khaio bo ani dara no kwlaiyo mane takhuk bukhuk ta chwng. He. Hwnkhe bo bai judi no ang nono contact khe call khai rinai sa rinai mane judi no bo thangna raji tongkhe bini bai bo phaimano chwng sir. Acha. Hwnkhe ang bo bai kok sarinai nono ulo ang je dino phainani hinphuru bo mane thanani hinkha khe bo reserve tejab rok thango ta. Hwnkhe ang bo bai kok sai mano. Do, do. Kok sari mano nono ta. Do, do. Hwnkhe ang je ani kahini bo ang sai kabunai ang ani aro chokra, okra chakra rokno bo ang je ani gothona ang manjak thangmani no. Nwng puila ni simi paithak jora tamo wngkha, bahai khe thangkha, obo joto khulogwi nwng ma sanai. Ang sanai, ang first ano kai rohormani ang pani sagol sugul sanai sir ang je joto, joto cherai simi thung sai paidi. Ang abo jotono borokno kahini sanai, kintu borok mwtwi mwtwi hinwi saphano sir, kintu ang joto abo ang manjak phaimani ang sanai. Hwnkhe khwai tongmani ang khwai bo sanai, hwnkhe aro ani buaijwk bo ma sanai, ani buaijwk bo joto ani buaijwk ano rohoi charimani, tonwi charimani, ani buaijwkni bahamjwk song tongo, borok khe ano bantiri rohoro sir. Hwnkhe ang aborok jotono sanai, hwnkhe ang sanai ta ang nwng bai mane phainani hwnkhe ang malainai. Kintu norok bai akobai swkang sir malainai, er pore ang borok bai malainai ta. Abono norok wngkha tabuk jora swnamgadi, hwnkhe a jora swnamnani nwng salni swkang phano sahordi. Aisa, aisa. Do. Ang sanai. Bo dino phainai, abono jora naisigwi norok ano salni swkang ba salsa swkang sahordi. Acha. Do. Hwnkhe narakha sir.